ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv muaj ib lub zoo sij hawm yuav rov los mus sib tham nrog rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, kom peb to taub txog txoj kab txoj kev thiab rov ras xeev txog txoj kab txoj kev uas yav dhau los peb Hmoob tau muaj tej kab kev zoo, kom peb rov qab ras xeev rov qab to taub. Tshwj xeeb yog yuav los mus sib tham nrog rau peb tsoom tub tsoom ntxhais uas muaj txoj koob txoj hmoov uas Vajtswv ntuj tau coj peb saib qaum teb los rau saib qab teb. Niaj hnub nim no peb kuj los mus neej muaj txoj kev ywj pheej ces peb kuj hnov qab ntau yam lawm. Thiab zaj lus kuv yuav los mus tham txog, yuav los mus tham txog peb Hmoob cov tub cov ntxhais txoj kev sib hlub sib nrhiav sib nyiam ntawd. Peb cov Hmoob kuj muaj ntau thaj tsam los nyob ua ke, Vajtswv ntuj coj peb los nyob ua ke ntau thaj tsam ces peb kuj paub tsis tag txoj kev coj noj coj ua, tab sis peb muaj ib txoj kev ntseeg ces peb kuj muaj txoj kev tias sib txhawb sib pab muaj mus rau zoo heev. Yog li ntawm no nws ho tseem tshuav ntau qhov kws hais tias peb kuj to taub tsis tag thiab, to taub tsis tag txoj kev tias coj noj coj ua ntawm peb ntau thaj tsam los ces nws tseem muaj kev cuam tshuam ntau yam thiab. Yog ntawd thiaj li los mus tham kom peb sawv daws ras xeev thiab to taub hais tias cov hauv kev no peb yuav los mus coj li cas thiaj zoo, kom peb ras xeev qhov ntawd. Ho peb tej tub tej ntxhais niaj hnub no los nej yeej kawm ntaub kawm ntawv qib siab, nej yeej muaj kev txawj kev ntse, nej yeej kawm phau Vaj Lug Kub, nej yeej to taub txoj kev zoo mus lawm zoo kawg nkaus. Tab sis piv txwv li hais tias yog muaj ib zaj teeb meem tuaj ne, nej ho yuav hais mus rau qib twg, nej ua txoj kab txoj kev twg thiaj txoj zoo rau nej, rau nej hab rau kuv nrho no. Cia ntawd ua ntej ntawm no kuv mus rau zaj lus kuv hais txog ib zaj uas yog yav dhau los ntau xyoo los muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais nkawd txoj kev sib nyiam, ces kuj tau muaj teeb meem. Ces qhov kuv muaj teeb meem yog li no, ib tug tub yog Hmoob xeem Yaj, ib tug ntxhais yog Hmoob xeem Vaj, nkawd kuj sib nyiam ces nkawd pauv khoom. Tom qab no ces ib ntus ces nkawd kuj tsis sib nyiam, nkawd kuj muaj lus sib cav sib ceg. Ces tus tub ntawd kuj tso lus moo cuag tuaj tias tus tub yuav tsis tso tus ntxhais ntawd tseg. Yog nws tseem mus yuav lwm tus, tus tub yuav ua plaub ntug tuaj, yuav nqa cov khoom ntawd tuaj mus ua tim khawv pov rau ntawm xib hwb lub rooj. Tus tub tau tso lus moo cuag tuaj li ntawd. Yog li ntawd, tus ntxhais ko tom qab no muaj ib tug tub ua qos lwm qhov tuaj tso xov tuaj mus muab, ces tus tub uas Hmoob xeem Yaj ntawd kuj ua plaub ntug tuaj tiag. Yog li ntawd cov neeg txwj neeg laus thiaj li hu hais, hu yog hu tus tub Hmoob xeem Yaj ntawd thiab hu tus ntxhais Hmoob xeem Vaj ntawd xwb mus hais. No ces tus ntxhais kuj muab tej khaub ncaws hnav piam tag lawm thiab. Yog li ntawd cov neeg txwj neeg laus thiaj li hais rau tus tub ntawd tias txoj kev neb pauv khoom ces neb yeej pauv lawm tiag, tab sis tus ntxhais ntawd kuj tsis tau yog koj poj niam thiab, koj tsis muaj cai yuav mus khoov txhua txhua yam. Cov neeg txwj neeg laus thiaj hais li ntawd, ces zaj plaub ntug ces nws txawm xaus li ntawd. Dhau qhov no los lawm no ces tus tub thib ob uas tso xov tuaj muab ntawd nws tsis tuaj lawm, tab sis ho muaj tus tub thib peb thiaj li nqis vaj nqis tsev tuaj mus hais, ces thiaj li yuav tus tub thib peb ntawd. Niaj hnub nim no nkawd lub neej kuj sib hlub, ua neej los kuj zoo kawg thiab no. Ces dhau zaj lus no, zaj teeb meem no lawm ces kuv muab teeb ua nqe thib ib, ces nqe thib ob lawm ces kuv yuav hais txog peb Hmoob Dawb na. Ces feem ntau yog hais txog peb cov uas los ntseeg Vajtswv los nyob rau sab qab teb xwb na. Peb Hmoob Dawb niaj hnub nim no kuj muaj ntau tus tub ntxhais sib nyiam, tab sis kuv pom tau tias nws txawv zog peb Hmoob uas los sab Lauj Kais los lossis peb cov kwv tij Hmoob uas hnav khaub ncaws txaij zog ntawd no na, thiab kwv tij Hmoob Lees no na. Me ntsis kuv mam ho los mus hais peb kwv tij Hmoob uas qos sab Lauj Kais uas hnav tiab txaij, hnav khaub ncaws txaij ntawd thiab tias kwv tij Hmoob Lees. Ces qhov thib ib no kuv hais txog peb kwv Hmoob Dawb ua ntej. Peb kwv tij Hmoob Dawb ces tias niaj hnub nim no muaj ntau nkawm tub ntxhais sib nyiam, ces tias thaum tus tub tus ntxhais ntawd nkawd sib nyiam lawm no ces tus tub cia li sau ib tsab ntawv mus rau tus ntxhais ntawd, qhia rau niam txiv laus paub tias niam txiv laus puas tso cai tuaj mus muab, thiab puas tso cai tuaj mus hais tias muab tus ntxhais ntawd no na. Ces yog hais tias niam txiv laus tso cai tuaj mus muab no ces tus tub cia li nqis vaj nqis tsev, nqis mej koob tuaj mus hais nyuj ntxhais ntawd. Ces ntau rooj no ces peb Hmoob Dawb tam sim no yeej ua ntau rooj no tiav lawm thiab os. Yog li ntawd peb ho tig rov qab mus saib peb kwv tij Hmoob Lees, peb kwv tij Hmoob uas qhov sab Laus Kais los uas peb sij hawm tias hnav khaub ncaws txaij txaij ko na, saib lawv ho cov kev coj lawv ho coj li cas no. Peb kwv tij Hmoob Lees thiab kwv tij Hmoob uas hnav khaub ncaws txaij ntawd no mas, ua ntej koj tus tub tus ntxhais ntawd neb sib nyiam neb sib hlub, thaum uas neb yuav nqis vaj nqis tsev mus hais ces tus tub tsev neeg ntawd yuav tsum tso xov mus rau ib tug kwv tij neej tsa lossis ib tug phooj ywg uas swm tshaj plaws nyob rau lub zos ntawd mam li xa lus mus rau tus ntxhais tsev neeg, saib lawv puas tso cai nqis vaj nqis tsev mus hais. Yog lawv tsis tso cai los kuj tsis los mus thiab. Yog lawv hais tias tso cai tias tuaj los tuaj no ces thiaj li los nqis mej koob mus hais thiab no. Txawm yog tus tub tus ntxhais nkawd pauv khoom lawm los kuj tsis los cai mus thiab no, rau qhov yog lawv tsev neeg ntawd tsis tso cai mus na, nws yeej muaj hau kev ntawd na. Ces qhov thib plaub uas kuv yuav los hais txog ces yog hais txog peb Hmoob Dawb uas sab ntuj yuav qub qab no, peb Hmoob Dawb sab ntuj yuav qub qab. Ces yog hais tias ib tug ntxhais twg uas ib tug tub nqis vaj nqis tsev tuaj mus hais, ho muaj dua ib tug tub xub tuaj ntej mus hais lawm no ces lawv yuav tsum nyob tig ntug zos ces lawv hais saib puas tau. Yog lawv hais tsis tau mas tus tub thib ob ntawd lwm hnub mam li mus. Yog tias lawv hais tau lawm ces cia rov qab mus tsev xwb. Ces nws muaj txog qhov no, ho tias yog tsis paub meej no ces peb Hmoob yav qub qab no ces lawv kuj muaj ib txoj kev ib lub cim thiab, ib lub cim thiab. Qhov lub cim ntawd no mas vim rau qhov tias thaum lawv tuaj mus txog rau ntawm uas tus ntxhais ntawd tsev ces lawv saib yog muaj ib lub txhab pob dais rau tim hauv ntej ntawd no ces lawv paub hais tias muaj neeg tab tom tuaj hais, lawv yuav tsis hais rau hnub ntawd, lawv cia mus rau lwm lub sij hawm, lawv paub li ntawd muaj lub cim ntawd. Tiam sis niaj hnub no peb cov uas los ntseeg Vajtswv ntuj lawm peb tsis muaj qhov cim no lawm, peb tsuas yog hais tias pom tej kab ke uas tias yav dhau los tej kab ke zoo no ces peb yuav khaws tuav thiab.